Šta njoj fali? Ima 33 godine.
Marina. Ai, ne valio ništa. A da je valjala, udala bi se davni dana. E, sinko, tebi niko ne valja. Ne valja i gotovo. Pa ima još cura po selu, šta ne praviš, pa neću ti ja praviš cure. Neka ima, šta će mi, ja imam ovako svoj sveti mir. Ma nećeš ti, moj sinko, s tako pameti ništa. Pa ima ina Đokušna Iva. E, ona je bila u Njemačkoj. A šta njoj fali? A ima i auto. A šta će mu ona, eno uvoda svog dobu po selu, s niki ne priča. E, a more biti da je s tebom, da bi s tebom ni pričala. E. Ejde lipo, pravu kanavis, ajde. E, ne briga, te više te ne briga, e. E. A, ne brigate, ne brigate, samo tu je znaš govorit, ništa drugo i ne znaš. E. Sad, prvuđa, sad. E, more biti da je s tebom da bi pričala. E, kaže, ovo da po sebi samo smo pričala. Neka ona priča, s kino će s menom neće. Neću i gotovo. Ma, moj sinko, materi, samo da se ti oženiš, pa da mi je umrit, ne bi bilo žao. Ajde, još ćeš ti 100 godina, ne boj se ti za... Samo ti umre, jel, da ti sam ja. Ti umre, ko će a ko će ti gaće prat? A? Mašina. E, a ko će ti kuvat? A kuvat, znaš. A eto, džave je, manic, si, sinko, ne moraš ni pričat. Ma slušaj, pa ti ne vidiš da je cijelo selo ošlo u Njemačku. Na kome će selo ostati? Ne žene se, nema i dice, ne treba i niko. Cijelo selo ošlo u Njemačku, a ja naručio frezu iz Njemačke druge. Da mogu li po miru živat, kopati frezat, a ženice neću. Evo ti pate, jel? Ne, kažeš da pate, ne pate, sinko, oni ne pate. Oni su ti lipo oženjeni, rade, brigaju se za svoju djecu. A neka ti, a šta ti? Pate, oni pate. Samo ti govori, ne pate, oni ne pate. Pogledaj im kuće, kakve su im kuće, pa fasade, sve lipo. A šta je u tebe, sve što ostalo što ti je čača napravio. A ne znaš ni pipu, nisi kada ni pipu promijenite ne cuje. E, to si vate promijeniti pipu, on se bavi oko njihovih kuća. Mene lijepo pušte na miru da uživa. Jesu, samo ti govori. Ma jedna ti sam ja, ma slušaj, zašto sam te rodila da ostane stara momčetina, jedna ti sam ja. Ma država ti, odbija ti džava i državu što ti je penziju dala, jedna ti sam ja, zato mi se ne radi. Meni je država dala penziju da uživa, ne da iđe u Njemačku. Pa, zato oni imaju, sve imaju, a ti nemaš ništa. Kuće, fasade, sve imaju, a ti ništa nemaš. Neka nema. Ko će se brigati o kuće? Ko će njihove kuće, ko će? Ko će one, a neka ti. A slušaj, sinko, vidiš ti da oni lipa auta voze. I lipa, i lipe žene izgledaju, a neko ti ništa, ništa. Neka nema, mene ništa i ne treba. Ja više volim svoju frezu nego cijelu Njemač, mene ti, ajde. Nećeš ti, moj sinko, s takvom pameti ništa. Da još da radiš, ima bi što je ovako, sinko, nemaš ništa. Neka nema. Ajde mišta. Ma moje dite da bar ženu ima nju bi slušao, ovako ništa. O, jadno ti se još tebi. Još 3 minuta. A šta je na njima njihove kuće, šta će? Žive mi se zana u njima kad dođu vam, a prostilu godinu propada. Pa zuvarno i mi se zana. Pa je, zuvarno, je tako ti. Nema, je, nema šta. Moje dite, pa ženi se, da ja bi jedno čeka da se oženiš, da će te mati još dugo živit. Možeš ti pod tome, ne boj se, još 100 godina siguri. Pa, aj manje ćemo, stavu 80, aj. Pa kako ćeš onda, sinko moj? Ti ćeš onda? U dom? Ja sam za dom! Za dom! Za dom! Ja bi rađe živa u grob, nego u dom! Eto!
posto na miru. Ne brigam se ja, sinko, za te, nego za se, nego za te, moje di. Šta sam te robila da budeš vucibatina? Jedino muško dite gojela kod sviće u pitaru. A vidi u šta se pretvorio. Nećeš da se ženiš. Jedna ti sam ja sebu. Ma ženi se, sinko, radi mene. Da ima skin po stare dane, vidi da ima unuče. Ma ono ženske dice je otišlo, udalo se. Ma niti čuje, niti vidim. Ja bi, sinko, tvoje unuče. I je tebe da unuče, da tebe da se ima skin svađat kod kuće. Eto šta je to? E, pa i to ako priba. E, i to. E? Reka sam te, neću daj me ruta to. E, sada sam skuvala, evo. Skuvala sam malo kumpira, ugačak. Evo ti. I malo riže na mliku. Kad nisi donio ribu, a danas je petak, posjet, sad ću ti ja. Ja to neću jesti, ide ja neću. A, bio si pri dućanu, šta nisi donio? Bilo ti to teško, jel? Ja nisi rekao. Pa šta da sam ti rekla, bilo bi isto. Tebi je glavno da si podojio koju pivu i sad lipo nabavate, a cure nek čekaju, eto ti djavle. Ušte, ti sad tu, daj miru. Ja miru, ajme meni. Aj Bože. A evo je ona Mira Projišna. Koja? Mira Projišna. Jedan je iz naše župi, ali dobro je? Da šta je nek dobra, klipu se rastavila, mora biti dobra, ne more da ne more. E, a bolje i rastavila nego nikakva. Ti ga djavle, pa ti nisi normalno. Da će selo reći, ena jura, prkuši dole, a neku rasparaču, polovnjaču, a šta znaš onda? Ma šta te briga šta će selo reći? Od kad tebe muči šta će selo reći? Pa nije, ne briga mene tu nego. Ma slušaj, sinko moj, znaš ti kako ti je selo? Selo ko selo? Kad nemaju šta se o sebi lipo pričat, onda otugneš šta im pane na pamet. Nego ti lipo sebi dovedi što tebe odgovara. A selo sve ka pošteno, a ja te nema nigdje. A Boga ti je pošteno, da se oženi, ja ne znam šta je. Ma ne ženi se ti, sinko, radi sela, nego radi sebe. Šta te briga, šta će ko reći, dovedi sebi što ti odgovara. E, sad lipo znaš ti sve što ti ja hoću reći. Pa kad lipo znadeš, otiđi sutra u Trilj. I lipo nađi sebi što god. A slušaj, to nije ludost, to je potreba. Slušaj, ovako, najbolje bi bilo da ti gledaš svoju generaciju. Nemoj, sinko, gledat to nebo, ali što će ti... Čekaj, riba voti na pazar, kogla prasati kupiti, ne znaš da moj stoti. To je, ali lako je za prasa, kupit će se prasa, lako će prasa, duva će prasa, nađi ti sebi što go, koja trbe nađi. Riba voti si usim, kogla frezu. Eto ti djavle frezu, a pa imaš staru dok radi, pa kupit ćeš novu, pa jesi rekla da smo ruču od rodijaka iz Njemačke. Moja, jesam ja na ruče rođe iz Njemačke, samo što on više nije rodijak, on je spul. Ma kako to, pa komu promini nadimak u to što si rekao? Spul. E, a komu promini, što ja znam komu promini, tako ćemo se sad zvati. A kako ćemo se zvati? Spul. A ko to kaže? Ovladaj sabrodnja i djevanake sa strane. Eto ti djevo. Neka mi gore svome čači. A on, u nas je rod bio i ostaće rod. Rod. Nego sinko najbolje bilo da za ti mašiš dva kumpirća pojedi. Eto. To ti jede, ja ti to neću. Danas je post, sinko, ja postinima 15 godina ne bi se ti oženio. E, moj Bože. Ja, zašto ti postiš? Da malo smršaš i da ne bi kakvu bolest čurnu navukla nas, eto zašto postiš. Ma, sinko, ne govori ti mate ludo. To je potreba, oženi se. Ma, koliko sam misla platila za to da se oženiš i za svoje zdravlje. Ajme, meni jadna ti sam ja. Ajde, daj, pusti me više na miru, Božja ženo, kanve se. Čekaj da ovo sve, ajde, više ne govori kukosti, ajde, više ne govori kukosti, ajde.
Ajde zbog. O, moj Bože. A di ode sada i gada sada. Će više doći. Svake subote kad dođe u Sinj, nema ga do podne. Ko je? Naprijed! Evo mene! A, Blaža, ti dušo mlade, nisu smije. A vaza buda, šta tebe matra dušo mlada, ti dođeš ovdje? A došla sam, ne bile, tvoj ure, meni popeza malo vrta dolu. E, a ti, ti je taj? U Lugovinu. E, a slušaj, mojke, Jure, ošao u Sinj. E, ušla je u Sinj, još ga nema, a brzo će on doći. Pa slušaj, bilo bi dobro da se vas dvoje dogovorite, a znaš da mene ne sluša, sinko. A ovo će te malo da pričaju, da me zna, e. Kakvi su on ima, ja tako jedno u kući, ne može s njima ništa dogovoriti. Su i goni po svome, a šta? Nego, slušaj, ajde malo sidio, ćemo skuva malo kave. Aj, skupla kavu. Nisam bila, pa ćemo čekati. Ja ću malo svar kave, pa slušaj, svar ćemo, pa ćemo mi srkim dok on dođe, ja malo start, aj.
zna da hoće meni umre, hoće meni ovo prezat, a ne bi ja njemu to govorila da to nije blizu vaše njive, pa ovaj, nam usput, ne mora srpljat koliko traži. Ja slušaj, danas je subota, a on misli ić, krezat idem pa će usputi i tebe, nego ovi, reci ti meni kako su tvoji? A moja prkuša, šta ćete reći? E, šta je? Ali više nisu dobro, više nisu dobro. E, šta? Ajme, mene da nije što go loše? Nema se činjstva, ali nema što. Ona moja mala, što se udala, vratila se kući. Šta ću, mora sve privati, nju i malo i gotovo, šta ću, ne mogu živa uzeti, šta ću. Moj Bože, nisam ti ja to znala, ništa ti ja to nisam znala. A kako ćeš znat, uvijek govor svoje sramotu, on i njen muž, nesrećana, došla u Njemačku rad, i nakon pol godine jada da je našla drugu ženu, i govori, ti se znala, ti god znali, ti će ići u matre, ti će, mora sve privati nju i dite. A nisam ti ja to znala. Eto sad znaš, šta ću znaš. A koliko je njoj godina? 33. A reci ti meni, jel u nje muško ili žensko dite? A žensko dite se dva oka takav dite. A sriću ima samo jedno ko bi izgorio. A koliko je njoj godina? 33. A mala ima 7 godina. Godinica. Ide u prvi razred. Eto, moja cijer se snašla, pa ona to vozi, razvozi, odvoni, dogoni. Ima auto, golfa neregistriranog plavoga, ima vozi. I radi tu Sinju, prodaje tamo neke džatre. A sve ja to razumiš, šta? A šta? Evo, brzo ti posle kući, šta ja znam. A slušaj, a ko je tebe doveza kad ona radi? Iko je učin došao. Išao te prema triju, a kaže, jel možda bi vas tamo da me ure dovu malo popriza, da se govori s njim, šta ću, mora se starati. Šta si se sinko mučila dolaz, zašto ti čijer nije došla, a znala ona gdje je njiva? Ajme, mene kako ne zna, ona ti je vridna, vridna, sve posadi, okopa, oprivi, pravo, sve što. Snalaži ga, ako šip, ples, blago nam bio. Ma dio i moj, jure, više kako ga nema, Bože, moj kako ga nema. To će, dok mi popijemo, ti se što. Dok mi popijemo, sad ću ja sam malo. I će ja biti vanka da nije digde, da nije digde na selu sastaviće, gledaju, znaš kako je ona. A znaš ti da je on išla i kupit prasad i kupio još jednu frezu, je i još jednu frezu kupio. Kako će na glasu, vidi kako je bilo. Pa, a koliko je prasad? Tri sinko tri, mi ti svake godine ubijemo tri praseta, neka ima, a ovo ti sinko i on. A iđem ja čas vanka, zovem da nije on digde gdje si zastaviće, gledaj frezu, kada ne znaš kako je to. Jure! Gdje jer dođi, gdje primaš mi časkom? Pa valjda me je čujo, brzo će on doći. A mi sa srkem malo kavci. Ajde pa ćemo, čekaj, on dođe. Sad ćemo kao. Ajde, ne mora biti jasno. Neće biti jasno, gotovo je. Dok on dođe, mi ćemo malo to srknuti. A kad će ti, čije doći posla? Ma ja svaki čas triba doći, a ni rekao sam njome dole da me čeka ovi ko škole. Leću ja dole. Ma nego je skula dole stavili ovi... Ma šta? Ma govorim stav dole, ko škole. Pa jesi ti to čuli? Pa jesaj, pa ti iđe, ali uzim za djelicu. Selo se ruga i priča, ime oca i sina idu, a sve toga. Danas ljudi imaju sve one telefone pametne, u svakom trenutku može biti na tvojem dilu svi, da ono stalo se do nego, on se mislio, prekrstilo se. O, neko mogu ti reći da meni je drago. Ma ima, kad su god stavili govornicu, moj te Jure svaki dan iđe doli i zove rodinu u Njemačku. Kažu, ništa još ti nije. Ja to ne znam te cijene, brate, znam da se svak živ ruga, i ja prva. A, nego ti kažeš, čije radi i vozi, jel? Radi, vozi. Taj si. A ona se lipo snašla, ja za nju lipo svitovala, ona se lipo razvela. I lipo je sebe ušičarula, ja sam joj svitavala stana s učitru u Splitu. Moram ona imati za dijete kad se bude svišla. Pametno si ti to napravila. Jesi, sigurno, jesi. A još sam ja nju svitavala, ona je dobila i crkvenu nastavu. Tako da ima na crno na bilo, ja i
pa to znači da se može i ustrke zinčati, da, tako? Tako, tako. Moje Bože, danas je se vremena pa na majko, a danas je to sve drugačije. Moj Bože, može šta god hoćeš. A je, brate, oženio se pa dva mjeseca žive, ajmo mater se vraća. Ona rastala se, neće da pegla, čisti, neće da rađa, neće ništa. Samo ovoj vode i lako toga što neće ništa s njom. Sinko, to nije bilo u naša vremena. Oženi se, udao se, im budeš vidna cijeli život mužu, a ne kao je danas. Ajde, ne govore, bilo je uvijek svašta. Ajde, odna sramoti, ajde. Je. Ma dio li moj Jura, šta ga više nema, moj Bože. Ej, ko će iščekati? Sad će ti nas još uvijek. A znate čijer di mi stojimo, šta nije ona svraća, nisi njoj rekla da svrati ona. A ne, pa ja, ni potrebe, ja sam njima rekla da ne čeka toliko škole. A Jura, gdje si više? Da se dogovorite pa da te odveze do škole. Neka sreći ja dok sama, nije meni to daleko. Evo je. Eno, prasa, gdje smo sve u redu. A šta je reda, ti došla, bit ćete tri baš toga. Da, a moj Jure. Trivalo malo kofeza, vrtam tamo u Lugovini. A kad budeš usput svoga iša, nije daleko, ja to zaplaću, ne bi ja tebe... Ajde, rezat ću ja, tu od tebe ne bregaj se. Računaj da ti je riješiš. Isprezano. Dobro, a ja ću dolu poslati malu da se donese marendu i cigarete i piju. Nju, pošalju, nemoj ti dolaz kad tebe boli, nju. Oću ja lipo, sidem s njome u auto, ima ona plavoga golfa, ne registrirala ga i ona mene vozi. I on će do marinu. Ma neka mala dođe, nemoj se ti petlja, pušti malu, neko ona donese. Šta se ti mišljaš, šta ti je? Ne petlja se, ne mišljaš tebi, samo ti govori. Pa slušaj, nju boli, a ima iko doni, šta ćeš gledat, Dobro, ajde. Evo, čim ja nešto pojedem, ja pićim dola. Vi doista oko 4 sata, vidi se dosta, nima vremena, ajde. Ti da, više nego očima vidio, moj Jura. Znala da što ti to meni napravi. Hoćemo li uzrurat? Spaslo bi spaslo. Ostat ću ja malo lipo da... Nemoj ti dolaz po šaktima, pušti njega, neka on govori, nemoj ti, neka mala dolazi. Pušti njega, ajde ti, sinko. Ajde, zbogo vam hvala. Ajde, zbogo. Moj Jure, dobro profrezi, vrta da se ne bi osramotio, sinko. Ovo sprezat ću šta se ti briga, zato. Šta ti imaš, zato briga? Ma ne briga sam, sinko, nego ti kažem. Samo ti gori poslom, ja ću njega sprezat, ne boj se ti. Moj Bože, šta ću ja da se ja. Nije da bi neko... A vidiš moj Jure, slušaj, doće njezna mala, pogledaj dobro, neka je ona rastavljena, mora biti da pipaše, pogledaj ti. To ti je, što će me rastavljena, pojite, djavo. Kad će ona? Ma šta će selo reći? Šta tebe briga šta će selo reći? Dovodiš sebi, nisi selu. Po selu sve poštene, kad sve poštene došle, dakle će. Ajde, ča, ajde. Pravo, do sad napotile, da, reći. Ajde. Ajde. Neće li mu Bog prosvjetlit pamet, pa da se oženi moj Bože. Ko bi bio sretniji od me, da ja nisam mukte plaćala misle, a ne da ostane stara momčetina. Moj Bože, šta sam ga rodila da bude vuti batina, jedino muško gojila kod cviće u pitaru, a u šta se pritvorio, jedna tu sam ja. Ko je? Dobar dan, Prkušo. Dobar dan, ko je? Hajde si da tamo. Došla i ti malo.
A šta te prima, šta si došla? Eno, slušaj, ošat je moj Jure u Lugove. Ošat malo profrezat, posadit malo kupusa, znaš da tamo ljudi cenju da je tamo lijep. Pametno, ima tamo i bunar na zalicu, svake godine je velik kupus, velike glave. Je, bude on lijep i vamo. A tamo, moj sinko, rađa lipa zemlja, ladna, ljubi, paše, paše. Samo ljubi, da ljubi, je... prošla sam prilika, naravno sam. Pa, nismo još ni sadili. Bogare mi, eno ga doli, ljubi, a bogare mi i sadi. Ma, pošti, da, kam je teki, oša frezat, nije još posadio. Govoriš? Pa kad je kupio? Ma otišao je sa frezom, nije sa auto s frezom. Vidio sam frezu, ali vidio sam i auto, neko ne registriram ispod vruba i topola. Ma nema on auto, tu znaš i sam, šta ti je? Šta ti ja znam, da te pitam. Ne znam, a da nije kogo došao, kažeš ljubi. Grli, ljubi i zadi. A šta će sad, Bože moj, šta sad? Ajde, prkušo, ne pravi se luda, ne kaj ženska sa njim. A, vala ti moj Bože, ako je to tako. Je, tako je. A ti vidio. A, muči moje mate, ko sretni od me. Ti si prvi koji mi je to reka. A, dobija si maštuluk sunce moje za to. Evo ti litra rakije. Evo, ponese, Viljamovka, ajde. Naša biber je bilo drago, da je to tako. A znam ja, moj mate, znam da bi tebi bilo drago. E? A ti se biće prošišao, brzinski kad si prošao uzem. Jel da je ne bi slučajno pomeo. To ti je pametno, bolje da ga nisi pomeo, bolje. E, to nisa luz, šta ti je? Pametno, bolje bi bilo da ja ništa ne znam. Zašto? A sad kad si mi rekao, sad znam koja je moj mate, iz Kinije, znate moj mate. Koja? O, muči, ne smijem ti ništa reći, ajme meni, ja njemu ništa ne smijem reći dok ja počnem on plani. Ali reći ja njemu večeras kad on dođe, neću ti ja moći izdurati. Puknit ću, znaš kako, ko boca? Pa reci slobodno da sam ga ja vidio. E? I reci mu da je prenos da zabajam kupuse. Hoću moj mate, hoću. Ajde moj mate. Hvala ti, šta si mi. Ajde moj mate. Hvala ti šta si mi reka. Ajde, nami su! To me oblak! Ajde! A gdje si više, moj gož? Ja pa šta sam se uzbrigala? E, slušaj, ti otiđi duša moja na prvu misu, a ja ću na drugu, znaš zašto? Pa ti moram da završi ručak. E, ne more danas tamo. Završi ručak, a ja moram zamisliti na kavu, ima neko vakoče. Onda ja ne mogu ni ići u crkvu koji to tako. A dobro, a slušaj, a kako ti sa posla imaš na nebne svijeta? A kada imaš i u kući, pa skuvaj. Neka sad ti ja iđe na kavu, a ti završi ručak i malo pojačaj da ima. Pa moj, pa ne bi ga svijeta, pa svakće ručak u svojoj kući, šta ti je? Pa samo ti stavi, ajde s Bogom. Ajde s Bogom, Oj, ne. Moj Bože, šta bi ja dala da se moj Jure oženi. Šta bi ja bila sretna. A, da imam unuče i da ga mogu okolo za ručicu prošeta po selu, da vidi svak
moje unuče od sina moga, i ja bi se sinko pomladila, a bilo bi mi lašnije. Ma ne bi mi bilo teško ni kuvat, ni šta drugo radit. A ovako ništa. Nas dvoje, dva pijeta, a mogu ja gošte god mene volja. A on godi posude. Ej, jadna cena. Prkušo. O, dobro jutro, stiga i ti. Gotovo je. Ja, lepa, neka se kuva još povure, pa će biti gotovo. Evo ja spremam. Ne triva se žuri, neće još jurena, kak? O, moga je dosta, da se popit, već je i podni, ajde moj sinko. Ne, nije sam, zapričaj se malo. Pa, skinje, govori skinje kad nije sam. Ja sam skinje, pričao nije sam. A pa kad nije sam, onda kaže skinje? Ma s ono što se vidio u Lugovika i Preza. A šta mi kažeš? A vala ti moj Bože, ako je to tako? I sričo nije... Sričo Frezu nije kupio u Njemačku. Da bi kupio, ne bi došlo do ovoga, ne boj se. Pa nije ona u Njemačkoj? Ma nije, moj mate, nije. Već da ne bi Frezije, ne bi bilo ni Anđije. Ma o čemu ti pričaš? Nije na kavi sa Frezo, nego sa Anđom? Neka, vala dragom Bogu. Da ne bi Frezo, ne bi ni Anđije. Pa ni Anđije kupio Frezu? Nije u Anđije kupio Frezu. Kakvu Frezu u Anđije? Šta ti je? O, ne, me, džava, kaj što više razumi? A, ne moraš ti ništa da razum, samo nek su oni na kavi. Aj ti, kako je za to? Ađe moja, ja bi primao i nazvat Boga, jer ođu goru Bogu. Pa je ovdje mobil. Šta? Ma, ko je mobil, ali vidiš što ti ono govorit iz priškole. Vidi. To su ti one u Njemačkoj skupili nama da ih moramo nazvati. Nijega, ne trebamo, skoro su smovitali te ludosti. Pa ja, ozbiljno te govorim. Pa ja, da, evo ti, mobitel, ovi čovječ. Imaš WhatsApp, Viber, ako ćeš video voziti, šta ti je, šta ćeš sad WhatsApp govoriti? Facebook, pa to ti je bivša udvođa ovoga, on je, o čemu ti pričam. Ne smimo te mi njih izvati smovitela. On te gore neće da reći da si iskošuta, nego ispulta. Tako ti je moj rođa se ženja kada ispulta, dole je amo znanje stan uspulta. A kada dobija papira, onda je tek dole je amo uspulta. A luda li mista? Pa nije ludo mista, nego sam misna lažnjive. Ovo je ono. Ja njega nazvaj sve njima dosadno. Ajde, nazove pa ćemo i na ručak, mala mi je već gladna. Ne znam još kad će biti fin. Nismo još
nešto naučila, ali ništa. Ja hoću da ti dođeš meni. Ma šta nešto? Uzme godišnje kako god znaš, ali dolazi. Pa je, ma da kako ima vina. Moje vino i tvoja voda, učeš bolnije koalicije od toga. Ma je, sad ti je teže. Eto ga, znači dogovorili smo se, ja ti javim, ti dolazi. Ma ne ti za vrijezu to dosti, nego ti pa žuri. I poved maloga prsa ili matu, kako ga vi gori zovete, šta ja znam. Ajde, eto ga, pozdrave gori sve, ajde, zbog gori. Koliko to pričaš, majke? Mala mi je prigladljiv. Šta ću drugo, moram pričat, gori. Kaj ima lako gori u njima. Ne, došta je nedosadno. Je, pa ne. Ne, oni ne dje ona baloteka i mi. Ako budu u crkvu, to je rijetkost, jer gore u njizi njemačka crkva, a oni ne znaju njemački. Kako to mi? Pa lipo, ni školu niste završili, a kamo će za njemački. Lipo, ađe moja lipo. Da sam ja čekao frezu, ne bi tebe upoznao. Nisam freza, dobro logovine, drugo. Evo, rođe ne ruče, a frezu. Kad bi njegova došla, neki drugi bi došla freza, ti otea. Kad te kane, nego vamo mi kući sad. Da mater, uvat, infarkt, pa žavlo, eto sve. Ma, ajmo, kad sam rekao, ne brgaj se. Da, ona da ne dio, doktor ne radi, neće, on ništa mi, ne boj, samo. Hvala tvoja kaj i moja haboka sam neka, nema tu raspravi, ajde. Nema da šta bi neugodno, amo ća, ajde. Ajde. Evo mene i dobro ja sam neko. Ooo, moga jure. A dobra veče, a ja sam u mate, drago mi je. E, drago mi je. A kako se ti dušo zoveš? Nikola. A je to pokojnog, a lipo ime to pokojnog Nikolu? Je, u tijde. I moj Bože, ajte vi sad ti posidite kad ste svratili. Gospod kaže meni, Jure, stavi majko, malo više pojačaj ručak i ja stav. Ajte vi lipo sidite pa ručajte. Mi se slučajno. Ali tako bi na kavi i onda on kaže svrati, ali neka, hvala dragom Bogu, neka si došli, neka ste vi došli. Ajde, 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 ajde. Muči, muči! A, mučiš. A hvala ti, moj Bože, neka si je ti, Jure, dobra, vidiš da je dobra, a iz dobre kuće je. Yeah. Čekaj je malo, da mi što je slatka. Ne treba, Da ćeš mi za ručak, da će vam sad. Ajde, vi sidite i jedite, vi ste mene pomijeli, ja ne mogu sad ništa, iđem ja u sopu, vi jedite, iđem čak. Pa sjednite i vi s nama, jedite. Ne mogu, vi sidite lipo, eto. Hvala ti, moj Bože, neka si je ti sebi moj Jure doveo. Ajde, sidite, sidite vi, ajde. Vidite, vi sidite i ručajte, a slušaj, mene ti srce od radosti puklo, ja ne mogu to izdržati gotovo. Ej, ja. Nedelja, ne radi doktor, ne priča ludost. Neka, ja iđe lipo se od motaka, se odmori, ja ću ona doći na ručak, ajte lipo, ajte zbogom. Zašto ti je neugodno? Ej, ovako, kad sam još ajde, jede, idemo, iđeš porovu, da živimo skupa kako Bog duži, to je to. Ma jesi normalna? Jesam, normalna sam. Pojedi, iđeš porovu, da se vinčamo, mali piri, to je to. A mala, pojaka i moja Boga, ne more biti tuđa. Idi mu prihvaćan i tebe, sad će. Aj, sad ćeš, ajde. Amo mi porovu, ajde.